ma mõtlesin, et mis see nagu peimotants või see pasatooble on, aga no see on ikka peimas, see pole mitte mingi traktori vänt üli vahetamine. Ja, aga kuhu poole me liigun siis? Üks, kaks, kolm, nagu ja, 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 ja. See on küll praegu nagu nii võimas, et tõmbab ikka nagu terve keha ikka kenasti läbi. Nii. Proovime mõned pestet ka. Ja, ma proovin. Tõstaks. Tõstaks. Ja ma ütlen, et möödunud suvi ma õlletoobril hoidsin õllekasti. Ja hoidsin õllekasti nii kaua üleval, kui see õlletoober kestis. Jõpsa, või jõpsa. Ma olen nii mõnud tõsta. Teie ees on paar number üks. Reet Pull ja tema tantsupartner Martin Varvas. Thank you.